Romnije, javisalo mo phral, valjani pana hari te resel. Znači, spremi nešto te hal pe, te pijol pe, spremi akate nešto guglipa šukare te poštovanje te ćera le, znači, mo phral avela, i valjani šukar avdive te ćera. Ja sar na, mo devero avela. Alo, kako? Alo, mo phrala? Ušti, romnije, alo, alo, hajde, bujrum, o phrala! Hajde, khuv andre! O, hajde, bujrum be. Selam alejkum. Selam, alejkum selam. A, me phralese čhave. Hajde, bujrum. Hajde, khuv andre. Ove sasto. Bujrum, hajde. Sar inan tu? Šukar. E, me phralese čhave, mašallah, mašallah, bajrile. Mo phral, sar inan? Elhamdulillah, šukar, tu? Elhamdulillah, fino, šukar. Romnije, ušti, čhiv sokja, kafa, kova, ma te ćere tuke te dža avdive. Avdive ka beša amenge celo rat. Te ove sasto baši ti sajgija, mo phral. Sasto, sar inan tu? Fino, šukar. Sar nakhljan drumo? Šukar. E, šukar, šukar, elhamdulillah, so aljan, šukar, so aljan amenge. Te ove sasto, te ove sasto. So šukar avela pe mange so me phralese čhave prastandile te gušinen e kako. Radosno inan, a? So alo kako? Se dinea te, ja. Džanea, ke sine amen o Ifarija, se dinea tu? Ja. Amari daj. E, keda oj hine, dela tut mariba, cevo as. O tata, o kako alo? A, se dosadno manuš, baš akana dikhlja te avela mo phral, romnije. Dosadno. Džan so ka ćere? Ćer tu nasvali, dža ki soba, paš lo so ka phena sare nasvali na. Ka beše akana te ćere mange izmeti na, te ćere sajgija na, akala buća. Ajde naš, na valjani maj. So mora te avel mange? Na valjanđa te avel da. Ajde naš. Aj, pa šukar mange. Ka dža mange ki mi soba, ka dikha mi sirija. Beš tu te phralja. O, tata, te avel o kako, na mangava te sova ko mo kreveti. A, mi čhaj, džane so? Nane te sova ko kreveti. Me ka čutinav ti daj, ka džal ki soba. Tu me ka čutinen, ka dikhon niko na ćerela lafi, ka uštel, ka džal pese korkori. Aj, alo, mi daj. Ha, ke restum ke me phraleso čher, na phravela o telefoni, na džanava soj olea. Dikhava, mašallah, kingja nevo čher, baro čher. Ama o telefoni na phravela, na džanav soj olea, ake uzal lesoro udar inum. Ka khuvav akana andre te dikhav te na ulo nešto me phralea, soj buti, ake jekh kurko javinava lese, hem ke ćerava le lafi ko telefoni, sam či šudro mancar. Na džanava savo zamani mi daj, alo, ake alum te dikhav akana soj buti, so na. Ajde, aj ka javinava tuke palo dova palem. Ajde. Alo, mo phral. Mo phral, sar inan? Šukar. Ako. O čhave sar i, Rahim? Farije? Ako, ako, fino. Mo phral, so isi, so nane? Ništo. Ništo, a? Ako. I Bori kaj? Soba nasvali. A, i Bori nasvali ki soba? Ja. Aha, okej. A me daj da mari nasvali. Nane, nane, šukar. Gripi. A, gripi si tumen, nasvale. Aha, tu, o čhave i... Sare. A, okej, okej. Buti ćerea, mo phral? Ćero. Mo phral, mangava te vaćerav tuke nešto. Ka džav, ka džav, dikhava me, smetinava tumen. Mašallah, dikhava isi tumen but baro ćher. O ćher da tumenge i sredimo, sa fino, sa šukar. Ama be mo phral, mora te vaćerav tuke nešto. Angleder te vakera ked sijan le sine počorolo, pobari sajgija sine. Setinava ma sine te čhave prastana sine, gušinena ma. Adžićerena ine taro džami ked ka aval. I Bori sine ko pre bešela sine. Na džanela so te ikalel više. Ake sar aljum, bešava skoro jekh saati ka vakera. Ma jekh pani mange na čhinge. Kerea mancar lafi sa sar šudreste. Setinava ma sine mo phral, na džanava dali setinea tut ked sijam sine tikne. Taro jekh čaro hasa sine. Ki jekh postela sovaja sine. Akana mo phral, elhamdulillah, me na sijum ljubomorno, mange i čest, me sijum džače radosno so isi tut. Ama mo phral, me but poradosno ka ovav sine te ove mancar poprijatno. Na setinava ma ked sijan le sine mande posledno puti. Javinava ma tuke te avav tute, na phravea o telefoni. Me čak sikininđum man. Haj phenav te dikhav so me phralja. Ama akana haliljum mo phral. Ka džav me. Ali jekh ma bistre. Jekh ma bistre. Sa akava so isi tut, sa akava i tano materijalnost. Ama familija, phral, tuke ka valanel. Ništo, me dželjum mange ipak te ove sasto bašo sa.